Nai jotono lamsogo, chwng tini khe nailainai. Data saver no twi nailainai, chwng bahai khe internet rok doi paiya jar khe save khai tong rwmanai, bono nailainai. Waisa waisa khe chwng video rok naiya phano chini internet daiti no pai thango, boro jaga pher bono twi nailainai. Abo video no pairwi naithani, pairwi naikhe twthani siyangnai setting rok. Tei naipaikha hwnkhe, chajakha hwnkhe subscribe, like, comment, share khaidi, hwnkhe chwng tabuk nailaisinai. Oro jaga nini setting thangradi, setting thangmani pore o thangdi, oro jaga o connection hinwi tongnai, connection o thangdi, connection thangmani pore data usage hinwi tongnai, naidi oro jaga o. Oro jaga o naidi hi data usage hinwi tongnai, oro jaga click khaidi. Oro click khai hwnkhe oro jaga naidi data saver tongo. Default hwnkhe jotono off tongo, oro on khaidi, oro on khairo, oro click khaiwi oro on khairokha hwnkhe nini background je run wng tongmani apps rok tak chwng Google Pay ba Facebook, WhatsApp jephano chwng on khaiya phano boni bono notification haino phai, message phaikhe saka o, oro saka o chini notification hai phai hwnkhe mane bo run wngwi tongo background no. Oro jaga thungsuya tongo hi, "Data saver helps cut down your data usage by preventing apps from using data in the background." Oro suya tongo. Obono enable khairok hwnkhe bo hakhe phaiyang sinai khe nwng twma twma nono notification nainai, nini oro sok phainai. Bono bo select khaiwi rwi rwmao. Oro jaga naidi hi allowed o, oro jaga o nwng twma Facebook khe Facebook, WhatsApp khe WhatsApp, oro enable khairwdi. Ta ang Amazon o khairok hwnkhe Amazon kaisa no notification phaisinai. Ani ta hai off phano notification bo haino phaisinai. Haikhe khaiwi rwma khe nini internet bo haino save wngo. Hwnkhe tei kaisa omo khe Samsung ni, Samsung o kaisa no tongo Ultra Data Saver. Hwnkhe Samsung kaisa no tongo. Bono khe bagwi khainai. Oro jaga no thangdi, setting no thangphidi. Setting o thangwi tola o thangdi. Oro naidi. Oro jaga naitugdi. Oro jaga device, battery and device care. Oro jaga tongo. Oro jaga click khaidi. Oro click khaikhe naidi tola o tongo hi. Oro jaga o ultra data saving hin tongo. Oro jaga touch khaidi. Oro touch khai hwnkhe phainai, ya agini se install khaijak hwnkhe phainai, ya waisa bo khai hwnkhe install swkang ma khainai, direct ni redirect khai thani borok Samsung ni Play Store o download khaijani option phainai, install khaijani, install khai hwnkhe phainai. Hwnkhe oro jaga off tongo naidi, bono enable khai rwdi, enable khai rw hwnkhe oro jaga tick rwjaknai, bono tick rwdi, oro enable khai rwdi, agree ma khainai. Oro khai hwnkhe naidi oro jaga o nwng twma limited background data, oro jaga o nwng twma apps no no background o cholerwi tongnai. Oro jaga select khaijaknai tongo hi, je nwng oro apps select khairoknai bo kaisa no background o run wng tongsinai. Oro plus icon no, plus icon no sindi. Oro jaga o nwng twma apps no bo khainai, oro nwng select khaiwi tei Facebook khe Facebook select khaiwi rwi rw hwnkhe oro phainai naidi bwskango hi, hakhe nwng je nini nangkukmani no oro select khaiwi bwskango nahorwi rwmao. Bo kaisa no background no run wng tongsinai hinkhe nini data bo kaisa no chasinai tei hinkhe no kaisa bono background chololiya mane nini data chaliya, hakhe chwng oro bo Samsung phone no hinkhe khaiwi rwmao. Hwnkhe video no chajakhe like, comment, share, subscribe khaidi. Teibo nangmani omo hai video ang toboi tongo, omo hai setting rok swrwnglainai bwskango. Naisingwi tongdi. Jotono hambai.